Let's open our Bibles to Proverbs, several things in the book of Proverbs and several things from the book of Psalms. Ti paulo ti inak i-share kada kay nga message itang Arabi iket commit. C-O-M-M-I-T. Commit. Tigat na nga sawon ti commit ket panangitalek, panangikamang, panangitaklin, panangiyawat. DJ tiket na nga sawon iti commit. At dagiti banbanag kakabsat, nga concerning ti biyag tayo, nga masapol, nga sursurwon tayo nga i-commit iti Apo. You know, it makes the difference when you commit these things to the Lord. Amen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. In them nga banag that concern our life that we need to commit to God. Number 1, commit our ways. Commit our ways. Proverbs chapter 3, verses 5 and 6. Proverbs chapter 3, 5 and 6. Sino kada kayo ti makaikabesa kada ito nga bersikulo? Kada kayo nga new believers, deti ti may nga verse nga ikabesa yo. Agtalek ka, kunana di verse number 5, iti apo iti suamin nga pusom, ket di ka agtalged, ti panakaawat mo metlaeng. Verse 6, kadagiti amin nga daldalan mo ket isu ti bigbigem. Ket isu iturong nanto dagiti daldalan mo. English, trust in the Lord with all thine heart, lean not unto your own understanding, in all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. God's way is still the best way. And God's way is the Bible way. Awan kasayaatan nga dalan ken wagas nga surutem nuhaan nga dayjay panangidalan iti Apo. Ask for God's intervention and guidance, so commit your ways unto Him. Amuyo, amin tayo kakabsat, ket amu tayo ti agpanunot. Amuyo mo't agpanunot? Sabali di da panunot na, sabali di amuna nga usaran di panunot na. Ket dagiti amin na pampanunot tayo, ikamang taida iti Apo. Number 2, commit our works. Okay? Commit our works. Proverbs 16:3. Proverbs chapter 16 verse 3. The Bible says, i-commit mo, dagiti aramid mo iti Apo. Anat i-commit mo? Ano nga aramid nga ta? Digiti i-commit tayo. Can you give me some idea? Ano nga aramid ti i-commit mo ti Apo? Aramid nga na imbag. Ano pa'y? Aramid nga para ti Apo. Aramid nga para ti pamilya. Aramid nga para iti trabaho. Aramid nga aramidam ti padam nga tao. Anat aramidam? Sakbay nga aramidam dayjay, i-commit mo ti Apo. Itaklin mo. Iyuman, ikamang mo kengkwana. Commit our works. Because the Bible says, and thy thoughts shall be what? Established. Ano aramidan ti Apo? Pasingkedan nanto. Dagiti panunot mo. Mapasingkedan to kunana. Si kayat na nasawon dayjay, ikan nakati Apo iti confidence, peace of heart, talged, assurance, nga dayjay aramidem kakabsat, ket bendisyonan iti Apo. Commit your works. Hangga agar aramid iti may nga banag, ngahan mo inyuman ken intalek iti Apo, ta sigurado kakabsat, ngahan kanto agbaling nga nabalegi ken naragsak. Number 3, commit our worries. Commit our worries. Ano ti itaklin tayo ti Apo? Sino kada kayo ti adapagdandanagan na ita? Tinapintas ka aramidem, ibagam ti Apo, itaklin mo ti Apo. 1 Peter 5:7. Casting all your cares. Dakay nga review, cast all your cares upon Him. Apo ko na, madanagan nat, baka jak makapasa, hana dapat kasjay, iso nga itakling ko ka, ikan nag-apo ti tal na nga review. Commit your worries. Why worry when you can pray? Apay nga, ag-worry ka, no mabalin mo nga ikararag. And why should we cast our care upon the Lord? The Bible says,
because He cares for us. Nagmayatin kakabsat. Ti Apo ipatpatag na tayo. So commit your worries. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 verses 6 and 7. Nakuna na ti Bible? Philippians chapter 4 verses 6 and 7. Be careful for nothing. Oh. So, ti kayat nga sawan, han nagayam kayat ti Apo kakabsat, nga ti pangbusbusbusam ti tiyempom ket panagdandanag. Kanhan na kayat ti Apo, ngagdandanag ka. Be careful for nothing. Anat aramidem, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Ibagam iti Apo, DJ tarigagay mo, maipapan kadeta nga pagdandanagam, ket ti Apo dinggen na, kabailan na, nga aramidan ti dakdakkel, ngem DJ dinawat mo keng kuana. So, commit your worries. Number 4, commit our wants. Commit our wants. Ti kayat nga sawan, masapol nga datarigagay mo, tarigagay nga nasayaat, good desire. Tarigagay nga makapasayaat, good desire. At damat la desire yung nga nasayaat kakabsat, sino at datarigagay na nga nasayaat? Okay? Mabaling nga ti tarigagay mo, hanaparaking kan, para ti anak mo. Ibagam ti Apo deta. Ibagam, Apo, kastiman ti tarigagay ko para kadigiti anak ko. Kaya't ko nga dumakkel da, nga managbutenggan ka, kaya't ko man nga agserbi damot king ka, kaya't ko nga malaglagip da ka, kaya't ko nga agbalinda nga faithful, ibagam ti Apo. So nga tinagmayat ti Kristiyano kakabsat, kat saan ka nga dete, helpless ka kalaawang maaramida munta sitwasyon, mabalim mo gayam nga ikomit ti Apo, mabalim mo gayam nga ikararag keng kuana. Han ka nga tay hopeless nga, kaslawan tinamnaman kakabsat, you can commit it. Bagam ta kayat mo ti Apo. Kuna na di Philippians 4:6, let's go back. Kuna na jay, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your ti kayat na nga sawon ti request kakabsat. Ano Ilocano request? Dawat. Kiddaw. Oo. Kiddaw. Nagpintas deta nga balikas ti Biblian kakabsat. O, anyaman nga kiddawen. Paunay ka detan kakabsat. Kasla dete, adakayat mo nga aramiden nga kaslanghan ka agunggunay, gaputa hammo no kaya mo no ada resources mo nga mga ramid. So anat aramidem, kiddawe mo ti Apo. Apo ko na, kasti ti tarigagay ko, nasaya at daytoy. Maki reason out ka kinapo Diyos. Kunam Lord, good desire detoy Apo. Godly desire. Haan nga tarigagay nga makapadakes, tarigagay nga makaidayawam, tarigagay nga nasayaat, ket dawateg Apo ka. Ibagam iti Apo dayta nga tarigagay. Commit your wants. Amen? Number 5. Amen. Commit our weaknesses. Amen. Commit our weaknesses. Amuyo ti weakness kakabsat, ket isuti mang limit kada tayo. Where you are weak, that is your point of limitation nga makuna. Di ba? Ket, halaan nga ti weakness ket point of limitation, o di ket weakness ket point of temptation. Di alisto nga pangsulisugan ni Satanas king ka. So, ibagam ti Apo. Kunam king kwa na Apo, o di point of limitation. Deti ti kayat ko nga aramiden para ken ka, ngem nakapuyak, ket tulungan nak Apo Diyos. Amen ba mga kapatid? Oh, nakapuyak. So please enable me. I-commit ko king ka Apo. Anapay? Point of temptation. Daytoy Apo iti pakasulisugak. Masulisugak Apo. Daytoy iti pagkapsutak. Ket i-strengthen nak kadi. Tulungan nak. With God on our side, we are on the winning side. You agree with that? We must not focus on our weaknesses, but focus on God's strength. Number 6, last.
commit our will. Commit our will. Tarigagay. Okay? Mabaling nga datarigagay mo, hamo sigurado no, mayat uno madi, i-commit mo ti Apo. Amoy tinaadal ko ka dito building construction tayo. Digitay projects nga inattempt tayo kakabsat, which involves big resources. Kathana asi-asi kakabsat kasi you cannot hit and miss eh. No dikat you have to really make sure of every decision you make. Tinaadal ko kadigiti, gunay ni Pastor John kakabsat, ti ko nanano kwa. Apo, no pagayatam, daytoy nga aramiden mi. Pangaasim ta, iturong na kami. Ngemnohaan mo nga pagayatan, Apo Diyos. Ag-intervene, makibaet ka, ket lapdam, Apo Diyos. Ket it happens. See what happens when you commit. So nga, daytoy lang timaysa nga masursuruyo kakabsat. Nga, inaldaw nga aramiden tayo. Do not rely on yourself alone. Amen. You have to include God. Iraman mo ni Apo Diyos. Ikombedar mo isuna, invite Him into your activities. Do not ignore Him. Do not set Him aside. Do not, ignore. Ano pa the other term to ignore? Kana dete, hamo nga baliwalaan ni Apo Diyos itibiyag mo. You include Him. Invite Him into your activities. Commit. Nagsimple ka kabsat. Innam nga banag. But it makes a big difference. You can accomplish much kasi kadwam ti Apo. Alisto, you can accomplish it with resources because God is your provider. So, ano dadigiti commit tayo? Number 1, our ways. Number 2, our works, our worries, our wants, our weaknesses, and our will. Anapay kakabsat, iti concerning iti biyag mo, nga dapat iraman mo, itaklin mo, ikamang mo kini Apo Diyos, and it will make the big difference. You know, agrigrigat tayo, struggle tayo, amuyo timay sa nga dakkel nga rason, no apay nga agkarkarigatan tayo ti panagbiag, is probably because we failed to commit it to the Lord. Agbalin ko mga nalaka, nalagaan, alisto, gapota day ti Apo, no in-commit mo keng kuana. So, commit it to the Lord. Nothing should bother you, nothing should worry you. Commit it to the Lord. Magamta ka abay mo, commit everything to the Lord. Di lang kakabsat, ti message sa itang Arabi. Amen? Very short, but it makes a big difference.